Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai keriekeu zie 19 tingkum 2025, ntak mai tingchua, deirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge kecharangkâng tedeu lam ge sam heki rabe budget session ze wang rabe keriekeu hezie 31 gene ndu hang ze keramkeu hezie 4 riâ kechangbe bam gu lei ze acheu, zai Union Budget ze wang rabe kenakeu hezie 1 mai dezaine liapat gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament kena herua ze joint sitting bambe ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ne wang rabe keriekeu hezie 31 budget session bam churaibe mai dezaine pe sam sa gu lei ze acheu, zaine Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament kena ge sitting bambe ze wang rabe kenakeu zie 14 mai ge sau lu ze kezingkeu hezie 10 gene chu dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Finance Minister Nirmala Sitharaman ne wang rabe kenakeu hezie 1 mai dezaine Union Budget ze Parliament joint sitting bambe ge liapat gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Tamenglong benai Assam ge Mahur ka gari mpuiki road, National Highway 137, chuna tewbe ze kilometer 60 ka teleu loi dibe riâ de lei ze kacheu de lei. Zai aipau mpuiki ze Assam ge zaine Manipur ge anui Zeliangrongme bambe bam heram ze tetaube mpuiki de lei. Zai aipau mpuiki teleu loi gai ze mpuiki yi lei dizaine Assam ge Guwahati Tamenglong gene tat ra hangge nchat kak sena mangna deset lungge tatchang dui lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur, 49 Tadubi Assembly Constituency ge National People Party, NPP gene Member of Legislative Assembly, MLA tebam pung ze bambepeu Shri N Kayisii Imphal peki gene nzenai kam mai hegî nchat kat pi hige pa kanrabe gene i pat lak ti ze chai di de lei ze kacheu de lei, pe tingkum 49 gene. Zaine North East State Nagaland Mokokchung District ge mina hangna takai di bam chita dibe kau, penai tingkum 19 hangkat zi Easter zaine hangkat zi Mosunne penai gu kechaipum ze himbang ge hênam gene kei lu ze Alempak Ward taige ne tetibe keriekeu zie 17 mai ge ngaudau de lei ze kacheu de lei. Policeme ne sa ze penai je takai di bam chita dibe ze keriekeu zie 10 mai ge takai dibe bam chita di kau de lei ze kacheu de lei. Zai takai di bam chita dibe gu missing complaint ze du chipau mai tingmuî Mokokchung Police Station ge kai gai lei ze kacheu de lei. Zaine policeme ne sa ze penai je miramme ne deichat ra hangge numai mak lei ze kacheu de lei. Zai penai gu kechaipum ze du penai kibaume dage pei gai bei de lei ze kacheu de lei. Penai kibaume ne postmortem examination tew ra hangge lun mak ta di ze kagene policeme ne aipau lam ge chuna investigation du la lei ze sa lei. Zaine Assam Police Service, APS gene officers mina hang 17me je Indian Police Service, IPS ge appoint tew gai ra hangge Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne approve tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine anui Nagame gu kedei ngau rabe lam gene Indiame nai anui Nagame kage nguakampaube ge centre gene representative peu A K Mishra benai Thuingaleng Muivah NSCN-IM gene chief negotiator kakge Muivah ki Wungram Colony Dimapur gene ngau hedau ze nguampau ze sam kaheki lei ze kacheu lei. Zaine chige Thuingaleng Muivah pamtew ze senior NSCN-IM leader V S Athem du wang gai lei ze kacheu de lei. Zaine namai lut ge Nagaland Dimapur ge A K Mishra wangbe za Eastern Nagaland ge bamme gu kakleube Frontier Nagaland Territory lam gene lei acheu leuse du Thuingaleng Muivah ze chuna anui Nagame gu process tat ze bambe Naga peace talk lam gene du nguampau gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Kukime gu bebau Committee on Tribal Unity, COTUme ne sa ze Tangkhul Handung area Kangpokpi District ge Tangkhul Kacha Naga sipaime ne Kukime village volunteers mina hang serukme je dei kakleu lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge COTUme ne penui lung hailak ze nchat kak 24 lungge action lu ra hangge rang gai lei ze kacheu lei. Zaine COTUme ne chige tew kakleume je pesuitewme suage nchat kak 24 lungge teiwang gai ra hangge kie ze demand tew de lei. Aize tewpui mak ze, mau mak ze, mesui kahereube, kakleube pat lei dizaine Tangkhul Hundung benai Singkap areasme peireige la de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District Umrangso kakleube patbe bam ge chaidime, kechaipum ngaudau dime mina hang medaime kik lak hangge mina hangkat ge kecharangkâng cheque gene lak 10 lak 10 pei gai lei ze acheu de lei. Zai chirunne mak ze chuna rechang ze chige kakleube patbe gene kechaipum chai di ze lupen mak ze bamme mina hang mengeu mi ki kelak hangge du mina hangkat ge chuna riak kechangbe ge kecharangkâng ze lak 6 lak 6 pei gai rai de lei ze kacheu de lei. Zai lak medai pechâng gene pei dai gu lei ze kacheu lei. Zaine aipau kecharangkâng cheque peipatbe ta ze Assam Minister for Mines and Minerals Kaushik Rai ne tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai distribution gu program ze Umrangso Police Station gene zinai keriekeu hezie 18 kam mai ge bam lei ze sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.